ìbà Ọlọ́run, ìbà èèyàn, ìbà èṣù lápá kan, ìbẹ̀yìn tó láyé. Ẹ jẹ́ kí n tẹlẹ̀ yí pẹ́ o, ẹ má jẹ́ kí n tẹnu gbó bí ọwọ̀. Ẹ káàbọ̀ sórí ètò àṣírí ewé àti egbò bàbá wa. Gẹ́gẹ́ bá ti mọ̀ pé lórí ìkànnì yìí mo máa ń sọ nípa bí a ṣe lè ewé àti egbò fi tọ́jú ara wa. Ṣé gbogbo àwọn nǹkan yìí, àwọn nǹkan t'Ọlọ́run dá fún àǹfààní àwa èèyàn náà ni Ọlọ́run fi dá àwọn nǹkan yìí. Eléyìí tí mo mú wá fún wa lónìí ó ní ìwòsàn bí a ṣe lè tọ́jú ara wa fún àwa tí a bá ní àtọ̀sí ọlọ́jọ́ pípẹ́ àbí àwa tí ìdí wa bá yọ tí a mọ̀ sí jẹ̀díjẹ̀dí tó wá ti wá mú òròǹbó wá. Ẹ má jẹ́ ká gé o, ẹ má gé òròǹbó, ìwòsàn ti dé báyìí. Níbikíbi tẹ́ bá ti wá wò mí lénìí káàkiri àgbáyé, mo kí yín tẹ̀sọ́tẹ̀sọ́, mo kí yín tológun tológun. Orúkọ ọmọ yín, àbúrò yín, olólùfẹ́ yín, orúkọ mi ni Dr. Aviz Abolade. Ojú tí ẹ fi ń wò mí, ojú náà mà ní fọ́, bẹ́ẹ̀ ni etí tí ẹ fi ń gbọ́ mi, etí náà ò ní di. Ìbànújẹ́ ó wá kéré ó tóbi, kò ní jẹ́ ìpín mi àti yín. Gbogbo ayé wa nílùú fún gbogbo wájú. Kí la máa lọ wá fún oògùn àtọ̀sí yìí? Bá mi lọ wá bàrà. Ṣé rí bàrà yìí ó pólísì méjì o. Original bàrà wà o, fake wà. Ṣé rí èyí tó jẹ́ original tó bá ti gbó dáadáa, tẹ́ bá ti la inú ẹ̀, ẹ̀gúsí inú ẹ̀, etí ẹ̀ ó máa dúdú ni. Bá ti jẹ́ fake, gbogbo ẹ̀gúsí inú ẹ̀ máa funfun ni. Tẹ́ bá wá là, tẹ́ bá wá fi kan ẹnu, tí tiwantiwa tó jẹ́ original ó máa korò ni. Tibí kò ní korò. Ẹ jẹ́ ká wò dáadáa. Tí ò bá ti korò, ẹ má jẹ́ ká lò ó. Ẹ bá mi gé bàrà kéékèèké, ẹ gé ẹ̀gúsí inú ẹ̀, ẹ kó dànù. Tó bá wù wá, a lè fi jàmàlà, a lè fi jẹ̀bà. A ní ìdí ẹ̀gúsí yẹn fún àgbo. Ẹ ká wá gé kéékèèké sínú ike, ó lè jẹ́rú ike báyìí, ká gé sínú irú ike báyìí. Ṣé a ti gé sí? Ẹ ká wá mú kán táwọn olóyìnbó, ṣé ó rà pé potash kọ́ lẹ̀ ń pè é, bí potash ni ẹ̀yin olóyìnbó. Ẹ jẹ́ ká fi kán bílálà díẹ̀ ká fi sí i. Ṣé a ti fi sí i? Bá mi wá ẹ̀pà kún, ẹ fọ̀ nù dáadáa. Ẹ gé kéékèèké, ẹ gé sínú ike. Bàrà ẹ kó sínú ike pẹ̀lú ẹ̀pà kún. Omi ọsàn wẹ́wẹ́ ẹ dà sí i. Ẹ mu ògidì ẹ dà sí i. Bàbá, oògùn ti dé, àgbo ti dé. Ìwọ tó bá ní àtọ̀sí ọlọ́jọ́ pípẹ́. Ṣùgbọ́n tá bá ti wá ń tọ́jú àtọ̀sí, ẹ jẹ́ kí ìyàwó wa náà máa lò ń bẹ̀. Torí pé tó bá lọ tọ́jú àtọ̀sí lára tó ti kúrò lára ẹ̀, kó tó di pé ó kúrò lára ẹ̀ yẹn, ó ti bá ìyàwó ẹ̀ sùn, àtọ̀sí ti wà lára ẹ̀. Tá bá ti ń lò ó, ká fún ìyàwó wa lò. Torí pé kò sí bó ṣe lè lò tó bá ló kúrò lára ẹ̀. Bá tó ti ń bá ẹnìkejì ẹ̀ lájọṣepọ̀, wàá tún kó padà. Ló fi dáa kí àtọkùnrin àtobìnrin kí wọ́n jọ lò ó, ìyẹn tọkọ àti ìyàwó. Ó ti yé yín? Ẹ mu ògidì, òun là á fi sí àgbo yìí. Tó bá ti wá pé ọjọ́ kẹta, bàbá, ó ti bẹ̀rẹ̀ iṣẹ́. A lè lò ó, a lè fi, tá máa fi lò náà ni pé gáàsì kan tó wà lórí snap, gáàsì kan báyìí, òun ni ẹ jẹ́ ká lò. Ó ṣeéṣe kó yà wá nígbẹ̀ẹ́, ó ṣeéṣe kó yà wá nígbẹ̀ẹ́, ó ṣeéṣe ká má yàgbẹ́. Àmọ́ èyí tó pọ̀ jù níbẹ̀ ni pé a máa yàgbẹ́. Gáàsì kan náà la ká lò, ẹ má lò méjì. Tẹ́ bá ti wá lò ó tẹ́ ẹ yàgbẹ́, ẹ lò méjì. Àmọ́ ó ṣeéṣe ká yàgbẹ́ àbí ká má yàgbẹ́, torí ara yàtọ̀ fún ara.
bí oògùn àtọ̀sí yìí bó ṣe jẹ́ nìyẹn. Ẹ wá rí ẹni tí ó bá ní tó bá ń yọ òròǹbó tá mọ̀ sí akọ jẹ̀díjẹ̀dí tó ti wá di pé èèyàn ń yọ òròǹbó nídìí tó bá yàgbẹ́ tán, ìdí ẹlòmíì ò pọ́n tọ̀tọ̀, ẹlòmíì ìgbẹ́ ẹ̀jẹ̀ ló máa ń yà. Bá mi lọ wá bàrà yìí, bàrà ó lè jẹ́ méjì ó lè jẹ́ mẹ́ta tó bá ti fẹ́ kó pọ̀ sí ni. Bàrà yìí ẹ jẹ́ ká sún níná, àní jó o, àní fi sínú agbada o, ẹ jẹ́ ká dáná ká wá gbé sórí iná báyìí. Tó bá ti wá sun, ó máa sun, ó ti yé yín, tó bá ti sun tó ti jóná dáadáa, á wá lọ̀ tí ó kúnná. Ṣé a ti lọ̀ ṣó ti kúnná? Ẹ jẹ́ ká máa fi po ẹ̀kọ gbígbóná, ká máa fi po ẹ̀kọ gbígbóná mu. Bí òun náà ṣe jẹ́ nìyẹn. Àtọ̀sí àti jẹ̀díjẹ̀dí tó máa ń mú kí ìdí yọ, oògùn ẹ̀ náà mo ti mú wá fún wa lónìí. Ká máa fi po ẹ̀kọ gbígbóná mu ní ojoojúmọ́, ojoojúmọ́ ni kí a máa lò ó. Ṣé ó ti yé yín? Ẹ̀yin tí ẹ bá ti subscribe, ẹ dákun bá mi subscribe, bá mi share program yìí. Ẹ̀yin tí ẹ bá mi share program mi, àkàndá ò ní mú yín lọ́wọ́ o, òrògbòdò ayé ò ní lù fún wa jẹ o. Mo bẹ̀ yín, mo rọ̀ yín, ẹ bá mi subscribe torí pé ọ̀pọ̀lọpọ̀ ẹlòmíì wà nínú ilé tí wọ́n rí irú ìpèníjà báyìí. Ẹ má jẹ́ ká ya àdánìkànjẹ. Bá a ṣe wò ó yìí, ẹ jẹ́ kẹ́lòmíì náà tún wò ó, kó jẹ́ àǹfààní fún ẹlòmíì. Orúkọ mi ò yí padà, orúkọ mi ọmọ yín, àbúrò yín, olólùfẹ́ yín. Orúkọ mi náà ni Dr. Hafiz Abolade, ọmọ Aramide, ọmọ gbogbo àfáà, ọmọ gbogbo pásítọ̀, ọmọ gbogbo wòlíì, ọmọ gbogbo adáhunṣe. Ire o, ó dìgbà kan náà.